Nō reira, i mutu Te Matatini i roto o Ngāi Tahu inanahi, me te aha i tuku rātou i te mauri o te kaupapa ki a Ngāti Kahungunu, te iwi ka whakahaere i Te Matatini hei te tau 2017. I rere ngā karakia i ngā iwi e rua kia toitū tonu ai te mauri o Te Matatini i tana haere ake i Te Waipounamu ki Te Matau a Māui. Ko Ngāti Kahanunu tēnei e kawe whakahīhī ana i te mauri o Te Matatini. He nui ake tēnei te whakahirahira mō Ngāti Kahungunu ki te whakanui te tuatahi ngā kaihaka o Ngāti Kahungunu whānui, ngā Amorangi, ā, i wehe atu ki te pō, tōku pāpā tērā, ā, Tama Huata, ā, nāna e kōkiritia ai tēnei kaupapa mō te haka a Tāne Rore mō tā mātou iwi o Ngāti Kahungunu, ki te whakahōnore i a ia, ā, me ngā amorangi, ā, katoa o te iwi katoa. Ara he ranga he ranga he ra, koia te mauri poipoia. Kua tukuna te mauri o te whakataetae ki nā ringa hou, ki tētahi iwi i noho tangata whenua ai ki nā whakataetae e 32 tau ki muri. Mai te wāhi whakataetae i haria te mauri nei ki te whanga o Rāpaki. Ki reira kawe atu mā raro ki te waka hourua, i tuku ki nā kaitere o Te Matau-a-Māui hei kawe atu ki te raki. Kei te kawe hoki te mauri o Aotearoa me kī, mō ngā kapa haka, nō reira, me, me tika tō mātou haere, me tika tō mātou tiaki i te mauri i runga i te, i tōna terenga ki, ki Te Whanganui-a-Tara. I reira ka tatari mai anō i a mātou e tō mātou taura here o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, ā, ki Poneke, kia whakatau te mauri, ā, i runga i te whenua. Kātahi e, ka hīkoi haere i a mātou ki Wairarapa. And ko te whakaaro mō mātou kia, kia noho ai tō mātou, ā, te mauri nei ki ia taiwhenua mō, ā, kia rua ngā marama. Rere mai te maramara koi Hinui koi Hiroa koi Te Awhiora. Ko te karakia whakamutuna i mua i tōna wehe atu i te rohe o Te Waipounamu, te wāhi i tutuki pai ai i a Ngāi Tahu te kounga o te manaakitanga. Me pēhea mātou kia whai taua tauira? Ā, ka, ka nui te mihi, ā, ki tā mātou whanaunga o Ngāi Tahu. Heoi kua tukuna ināianei mā ngā hau a Tāwhirimātea te mauri o Te Matatini e tere atu ki Te Ika Māui, i raro i te manaaki o Ngāti Kahungunu. Ko tōna tikana ka tae ki Te Whanganui-a-Tara hei tēnei Rāpare. Peata Melbourne Te Karere.